Roeddwn yn teimlo fod popeth yn dymchwel o'n gwmpas. Roeddwn ni heb sylweddoli bod gennaf rhywbeth I pryderu amdano. Ar y dechrau, oeddwn ni'n rili hoffi'r anhwylder bwyta oedd gen I. Roedd hi'n frwydr, gan fy mod i'n ifanc iawn pan digwyddodd e, a roedd hi'n anodd iawn I ddeall o. Roeddwn ni'n meddwl bod pob person ifanc yn casau ei hunain. Wrth I mi golli bwysau, cynyddodd y likes ges I ar-lein a gan pobl yn hwmpas I. Roeddwn ni eisiau delio gyda'r problem fy hun, ond wrth I amser fi'n teibio a mynd ddim yn siarad am y peth, aeth pethau'n anoddach ac anoddach. Roeddwn ni'n teimlo'n unig iawn. Allwn ni ddim dweud wrth unrhyw un. Roeddwn ni ddim am fod yn faich I unrhyw un yn fy mywyd. Roeddwn ni'n cadw'n glir oddi wrth popeth. Roeddwn yn flynedig iawn, ond o'n I jyst methu roi'r gorau iddi. Oedd angen rhywbeth mwy na likes I wneud I fi hoffi fy hun a stopio'r I wneud newid I fy hun fel hyn. Doeddwn ni ddim yn meddwl fod problemau fi'n digon fawr I heiddi help, fy mod i'n cwestiynu fy hunain yn ddiddiwedd, wyddwn ni ddim yr ateb. Sylweddolais ei bod yn broblem pan oeddwn ni'n rhy bryderus I wneud unrhyw beth. Yr unig ffordd allwn ni ymdopi oedd wneud newid un hun. Roeddwn I ymhell o fo'n iawn, a ni mewn poen trwy amser. Ath ffrindiau fi'n gofyn trwy amser, a wyt ti'n iawn, a ni jyst yn deud, ie, mae popeth yn ffain, a sdim byd yn mynd mlaen. Ond oedd y problem yn amlwg I bawb ond fi. Wrth gwrs, mae yna help ar gael, ond o'n I jyst ddim yn siŵr ble I ffind fe a ble I mynd. Ar gweitha oedd pethau, siarad â rhywun oedd yr ateb. Hwb meddwl oedd y peth I troi pethau o gwmpas. Hwb meddwl, cael cymorth mewn 3 chlic.